Bonjour, bienvenue à notre étude biblique. Herzlich willkommen zum Bibelstudium. Aujourd'hui, nous allons voir une étude fascinante aussi. Heute wollen wir eine faszinierende Sache anschauen. On parlera mon corps, le sanctuaire de Dieu. Heute wollen wir anschauen, mein Körper, das Heiligtum von Gott. C'est très intéressant que beaucoup d'entre nous, on voit les expressions dans la Bible, mais parce qu'on n'a pas le sanctuaire, qu'on ne comprend rien. Vielmal haben wir Sachen in der Bibel und wenn wir nicht das Heiligtum haben, verstehen wir es nicht. Dans Exode 25, In 2. Mose 25 Dieu dit, sagt Gott, ils me feront un sanctuaire ou un temple, sie werden mir einen Tempel machen et j'habiterai au milieu d'eux. und ich werde in der Mitte von ihnen wohnen. Mais dans 1 Corinthiens 3, Und in 1. Korinther 3, verset 16, Vers 16, la Bible nous dit, vous êtes le temple de Dieu. sagt die Bibel, ihr seid der Tempel Gottes. Donc vous êtes le sanctuaire de Dieu. Also sind ihr das Heiligtum Gottes. Et dans 1 Corinthiens 6, verset 19 aussi, Und in 1. Korinther 6, 19 auch, il dit, votre corps est le temple du Saint-Esprit. heisst, euer Körper ist der Tempel vom Heiligen Geist. Donc notre corps Also unser Körper est le temple de Dieu. ist der Tempel von Gott. Dans 2 Corinthiens 6, verset 16 aussi, In 2. Korinther 6, Vers 16 auch, il nous dit que sagt uns Gott, nous sommes le temple du Dieu vivant. wir sind der Tempel Gottes, lebendigen Gottes. Est-ce que nous savons ce que ça veut dire? Wissen wir, was das soll heissen? Donc si mon corps est le sanctuaire, Also wenn mein Körper das Heiligtum ist, alors si je veux comprendre ce qui doit être dans mon corps, wenn ich verstehen will, was in meinem Körper muss sein, si je veux comprendre comment mon corps doit fonctionner, wenn ich will verstehen, wie mein Körper muss funktionieren, je dois étudier le sanctuaire, muss ich das Heiligtum studieren, alors je saurai ce qui est bon pour mon corps. dann werde ich verstehen, was gut für meinen Körper ist. Si on enlève l'Ancien Testament, Wenn man das Alte Testament cette wegnimmt, phrase de Paul ne veut rien dire. der Vers hier von Paulus hat null Bedeutung mehr. Le seul moyen de comprendre ce que Paul dit, Die einzige Möglichkeit, um zu verstehen, was Paulus hier will sagen, c'est d'étudier le Premier Testament. ist, ins Erste Testament zu schauen. Quand Paul dit dans 2 Timothée 3, verset 16, Wenn Gott sagt in 2. Timotheus 3,16, que toute écriture est inspirée de Dieu. dass die ganze Schrift ist inspiriert von Gott, Le Nouveau Testament n'existait pas encore. dann zumal hat es das Neue gar noch nicht gegeben, das Neue Testament. Parce que beaucoup de gens aiment dire, Weil viele Leute gerne sagen, Ancien Testament, Altes Testament ça veut dire qu'on doit jeter. heisst, das müssen wir weglassen. Brauchen wir nicht mehr. Aber das ist falsch. Le Premier et le Deuxième Testament Das Erste und das Zweite Testament, sont c'est les deux qui rendent témoignage de das Jésus. sind die zwei, die Zeugen, die geben Zeugnis in Gott, in Jesus. Donc, si on veut comprendre qu'est-ce que le temple, Wenn wir eben verstehen, was der Tempel ist, on doit aller étudier ce que Dieu dit du temple dans Mais l'Ancien mir- Testament. schauen, was Gott sagt über den Tempel im Alten Testament. Il y a un lien entre le temple de mon corps Es hat eine Verbindung zwischen dem Tempel, mein Körper, et le temple de Dieu dans und le dem ciel. Tempel von Gott im Himmel. La première chose que je dois retenir, Das Erste, was ich mir merken muss, c'est que les deux temples ont été faits de la main de Dieu. dass beide Tempel sind gemacht von der Hand Gottes. Dans Hébreux 8, In Hebräer 8, versets 1 à 2, Vers 1 und 2, on nous dit que le temple qui est dans le ciel n'a pas été fait par la main d'homme. dort steht geschrieben, dass der Tempel im Himmel nicht ist durch eine Menschenhand gemacht worden. Mais c'est la main de Dieu. Aber es ist die Hand Gottes. Et dans Genèse 2, Und in 1. Mose verset 7, 2,7, on nous dit que c'est Dieu qui nous a fait. dort heisst es in der Kreation, dass Gott hat den Mensch gemacht. Donc on voit déjà un parallèle entre le temple qui est dans le ciel Und da sehen wir schon ein Gleichnis, dass Parallelen zwischen dem Tempel im Himmel und dem Mensch. et le temple de notre corps. Und der Tempel als Mensch. Le unser temple du Körper. ciel Der Tempel im Himmel n'est pas fait de la main d'homme. ist nicht gemacht worden durch eine Menschenhand. C'est le véritable. Es ist um den wahrhaftig. Et ce temple aussi, Und der Tempel, der Körper, ce n'est pas fait de la main d'homme, hat auch kein Mensch gemacht. mais de la main de Dieu. Aber Gottes Hand hat den Körper On gemacht. voit déjà le parallèle entre le vrai temple et le temple que je suis. Da sehen wir schon den Parallel zwischen dem rechten Tempel und dem Tempel als Körper. Il y a une chose qu'on doit aussi comprendre, Es sind noch andere Sachen, die wir auch noch verstehen. c'est que les deux temples ont la loi de Dieu. Dass beide Tempel haben das Gesetz Gottes. Apocalypse chapitre 11, 19, Offenbarung 11, 19. nous dit le temple qui est de Dieu qui est dans le ciel, Eben der Tempel, der ist im Himmel, il y a la lâche de l'alliance dedans.
Dort hat es Bundeslade drin. Dans la l'Arche de l'Alliance, Und in dieser Bundeslade, nous avons vu qu'il y avait les 10 commandements. das haben wir auch gesehen, und in dieser Bundeslade hat es die 10 Gebote drin. Alors, et notre temple maintenant. Und jetzt unser Tempel. Hébreux 8, verset 10. Hebräer 18. Dieu dit, je mettrai mes lois dans votre esprit, dans votre cœur. Sagt Gott, ich will mein Gesetz in euer Herz und in euren Geist geben. Vous voyez le lien entre les deux temples? Seht ihr wieder die Verbindung zwischen den 2 Tempeln? Ces deux temples ne sont pas faits de la main des hommes. Beide sind nicht durch Menschenhand gemacht worden. Ces deux temples ont la loi de Dieu. Und die 2 Tempel haben das Gesetz Gottes. Donc quand vous dites, Und eben, wenn ihr sagt, mon corps est le temple de Dieu, mein Körper ist der Tempel Gottes, vous ne pouvez jamais dire qu'il n'y a pas la loi de Dieu dans votre cœur. könnt ihr nicht sagen, dass das Gesetz nicht in eurem Herzen ist. Je parle bien des 10. Und ich rede hier von den Pas 10 de Geboten. Nicht von 9, 10. sondern 10. Jacques 2, verset 10 nous dit, Jakobus 2 sagt qui uns, pêche contre un wer gegen ein Gesetz a sündigt, péché contre le tout. hat gegen das ganze Gesetz gesündigt. Donc celui qui dit, je suis le temple de Dieu, Und also der sagt, ich bin der Tempel ne Gottes, peut pas choisir dans les commandements de Dieu ce qu'il lui veut. der hat nicht das Recht auszuwählen, welches Gesetz will er haben und welches nicht. Ce n'est pas un supermarché. Es ist hier nicht ein Einkaufszentrum. Comme si on part à Migros, Wenn wir eben geht in Migros, choisir ce que nous voulons. auswählen, was man will. Non, Nein. avec Dieu c'est tout ou rien. Mit Gott ist es entweder alles oder nichts. Et l'autre chose qu'on doit comprendre, Und andere Sachen, die man verstehen muss, l'ennemi va occuper ce temple-là. dass der Feind will den Tempel in Besitz nehmen. Dans Isaïe 14, In Jesaja 14, verset 12 à 14, Vers 12 bis 14, on nous dit que Satan voulait s'asseoir au côté septentrion du temple. dass der Teufel wollte sich auf den Thron Gottes setzen. Il voulait s'asseoir sur le trône de Dieu. Aber er hat sich setzen auf den Thron von Gott. Et dans 2 Thessaloniciens chapitre 2 verset 4, Und im 2. Thessaloniker 2, Vers 4, on nous dit que l'adversaire de Dieu, das heisst, der Gegenspieler von il veut Gott s'asseoir sur le temple de Dieu, will sich setzen auf den Tempel von Gott. dont les deux temples sont attaqués par l'ennemi. Also sind wieder beide Tempel vom Feind L'ennemi angegriffen. a voulu attaquer le temple dans le ciel. Der Teufel will den Tempel im Himmel angreifen. Il fera tout pour attaquer le temple que nous sommes. Und er wird alles unternehmen, den Tempel, wo wir sind, auch anzugreifen. L'autre point qu'on doit comprendre, Dann noch ein anderer Punkt, den wir verstehen. les deux temples ont besoin de purification. Dass beide Tempel haben eine Reinigung nötig. Daniel 8, 14, Da in Daniel 8,14, qui est la plus grande prophétie dans la Bible, wo die grösste Prophezeiung in der Bibel Dieu ist, dit à Daniel sagt Gott in Daniel, qu'il y aura un temps où il va purifier le sanctuaire. dass es eine Zeit wird geben, wo er wird das Heiligtum reinigen. Et nous savons aussi, Und wir wissen ja auch, Hébreux 9, verset 23, Hebräer 9,23, nous dit que nous devons aussi passer par la purification. dort heisst, dass wir auch durch die Reinigung gehen müssen. Donc nous devons être purifiés, Wir müssen auch rein gemacht werden. comme le temple aussi dans le ciel sera purifié. Gleich wie der Tempel im Himmel wird gereinigt Nous werden, devons être purifiés ici müssen wir auch gereinigt werden. pour rester à la présence de Dieu. Können in der Gegenwart Gottes können stehen. Les deux temples Beide Tempel étaient couverts de peau. sind mit Haut überzogen gewesen. Quand Dieu a dit à Moïse de faire le temple, Wo Gott hat in Moses gesagt, er soll den Tempel il lui a dit de machen, recouvert de peau. hat er gesagt, er soll es mit Haut Dans Exode überziehen. 26, 14, In 2. Mose 24, vers 24, Ah, 26, verset 14. Entschuldigung, 26, 14. On voit très bien, Da sehen wir ganz genau, il y avait une seule porte, es hat eine Tür gehabt, il y a le terre de sacrifice, es hat den Altar, il y a la cuve des reins, es hat das Waschbecken, il y avait la table de pain, es hat den Schaubrottisch, le terre de parfum, den Räucheraltar, le chandelier den Leuchter et l'arche de l'alliance. und die Bundeslade. On va voir qu'il y a une ressemblance entre le sanctuaire et notre corps. Wir werden sehen, dass das gleicht in unserem Körper. Est-ce que vous savez que Wisst ihr, il n'y a qu'une seule porte où on doit évacuer tous les déchets? es ist nur eine Tür, wo der ganze Abfall muss rauskommen. Et la deuxième chose, c'était le terre de sacrifice, là où on tuait les animaux. Und eben dort, wo man hat, das war der Räucheraltar, also der Opferaltar, wo man hat Tiere geopfert. Et ça représente le système digestif.
Und das repräsentiert die Verdauung. C'est là où les aliments sont découpés dans notre organisme. Und dort machen wir eben die Ernährung verdauen. Et la cuve des reins Und das Waschbecken représente la purification. repräsentiert die Reinigung. Et c'est les reins qui purifient dans notre organisme. Und was tut unserem Körper reinigen, sind ja die Nieren. Et nous pouvons voir maintenant, dans le lieu saint, Und eben, jetzt können wir schauen, nachher im Heiligen. il y avait la combustion dedans. Combustion, c'est... C'est-à-dire le système respiratoire. Ah, hat es eben die Luft, also die Schnaufen. Et dans cet endroit aussi, Und an dem Ecke on prenait le sang pour asperger à l'intérieur. Le Et- sang qu'on mettait à l'intérieur. haben wir ja auch das mit Blut besprengt. Qui représente le système de circulation du sang. Wo repräsentiert die ganzen Venen, Blutzirkulation. Et pour finir, Und für das dans le Ende, lieu très saint, im Allerheiligsten, notre cerveau, le système nerveux, unser Hirn und das Nervensystem. qu'est-ce qu'on voit? Was sehen wir? On voit que Dieu veut écrire sa loi dans notre esprit. Sehen wir ja, dass Gott will sein Gesetz in unseren Geist schreiben. Dieu reste dans notre esprit. Was Gott in unseren Gedanken bleibt. Quand on dit Dieu habite dans ma vie, c'est beaucoup plus ici. La présence de Dieu, c'est là. Eben vielmal, wenn man sagt, Gott ist in meinem Leben, tun wir ja da denken, ist ja seine Gegenwart im Kopf. Et dans le sanctuaire, Und im Heiligtum, là où il y avait l'Arche de l'Alliance, dort wo ist die Bundeslade c'est là où il y war, avait la présence de Dieu. ist dort wo ist die Gegenwart Gottes war. Et ensuite, Und nachher est-ce qu'on pouvait entrer avec les animaux impurs dans le sanctuaire? haben wir können ein unreines Tier in das Heiligtum bringen. Non. Nein. Dans Lévitique 1, In 3. Moses 1, seuls les animaux purs Vers 1 bis 3, nur die reinen Tiere pouvaient entrer dans le sanctuaire. haben können ins Heiligtum gehen. Alors, posons-nous la question. Tun wir uns jetzt mal die Frage stellen. Combien de chrétiens disent qu'il faut manger les animaux impurs, puis impurs? Wie viele Christen heutzutage sagen, man muss reine Speise essen? Ils disent que ça vient de Moïse. Sie sagen, das kommt von Moses. Mais Noé n'était pas juif. Ah, nein, Noe, nicht von Mose, von Noah. Aber der Noah war ja kein Jude. Les gens confondent la loi cérémonielle et la loi d'hygiène. Eben, die Leute tun auch wieder eine Verwirrung machen zwischen dem Zeremonialgesetz und vom Gesetz von der Hygiene. La loi d'hygiène n'a jamais été quelque chose que Dieu a dit de ne plus faire. Eben, das Gesetz von der Hygiene ist nicht etwas, wo Gott hat gesagt, die müssen das nicht machen. Est-ce qu'on ne doit pas se laver les mains? Müssen wir uns nicht die Hände waschen? Est-ce qu'on ne doit plus se brosser les dents? Muss man uns nicht mehr die Hände Parce que Jésus est waschen? mort? Weil Jesus gestorben ist? Bien évidemment non. Ja, das hat ja nichts zu tun mit dem. C'est pourquoi Wegen dem on n'entrait pas avec les aliments impurs dans le corps. Wegen dem muss man nicht mit unreinen Tieren in den Körper hineingehen. Dans 1 Corinthiens 3, verset 17, pardon. 1. Korinther 3, 17. Paul dit, si quelqu'un corrompt le corps de son temple, Wenn jemand dort seinen Tempel, den Körper verunreinigen, donc on peut corrompre le temple also kann man den Körper verunreinigen. en souillant le temple avec les abominations que Dieu n'a jamais demandées. Eben mit Sachen, die Gott hat nicht wollen, was wir essen oder Vous vous machen. rappelez de Pierre? Ihr könnt euch erinnern an Petrus. Dans Acte 10, verset 14, In Apostelgeschichte 10, 14 il a eu un songe. hat er ja hat er eine Vision. Dieu lui montre les aliments. Gott impurs. zeigt ihm auf einem leinenen Tuch die ganzen unreinen Tiere. Dieu lui dit, mange. Und Gott sagt ihm, iss. Il dit, non, Und er sagt, nein. je n'ai jamais mangé quelque chose d'impur dans ma vie. Und er tut sagen, er hat noch nie etwas Unreines gegessen in seinem Leben. Les gens qui disent que Jésus a dit de manger les aliments impurs. Also wenn jetzt die Leute sagen, Jesus hat gesagt, wir dürfen unreine Sachen essen. Pierre a fait 3 ans et demi avec Jésus. Der Petrus war 3,5 Jahre mit Jesus. S'il avait vu Jésus manger les aliments impurs, Wenn er hat gesehen, Jesus etwas Unreines ou essen, si Jésus avait encouragé ça, oder wenn Jesus das hat unterstützt, Pierre n'allait jamais prononcer cette phrase. hat doch der Petrus das nie gesagt gehabt. Et malgré les visions, Und nur mit der Vision Pierre n'a jamais mangé. hat der Petrus gleich nichts On gegessen. pourrait dire qu'il a désobéi à Dieu. Man kann sagen, er hat ja in dem Fall nicht gehorcht in Gott. Non. Nein. Mais Dieu lui a montré que les païens étaient aussi considérés comme impurs. Aber weil Gott hat durch das wollen, ihm klar machen, dass er die Heiden Il a compris, nicht muss als unrein anschauen. il a compris par cette vision Und durch die Vision hat er verstanden, que Dieu ne veut pas qu'il mange, c'est pas pour qu'il mange des aliments impurs, es ist nicht darum gegangen, dass er das essen soll, mais qu'il aille prêcher aux non-juifs. aber dass er geht predigen das Evangelium in den Nichtjuden. Un autre texte aussi que beaucoup de gens aiment prendre.
Und der andere Text, den viele wollen auch gerne nehmen. 1 Timothée 4, verset 1 à 4. 1. Timotheus 4, 1 bis 4. Où certaines personnes disent qu'il faut manger tout ce que Dieu a créé, bon, il faut le manger avec action de grâce. Eben, viele sagen, alles, was Gott geschaffen hat, ist gut, wenn man es mit Gnade annimmt. Mais il ne lit jamais le verset 5 de 1 Timothée 4. Aber sie sollen nie den Vers 5 lesen, Que Paul dit, wo Paulus sagt, tout est sanctifié par la parole de Dieu, la prière. alles ist geheiligt durch das Wort Gottes und durch das Gebet. Alors dites-moi, Also sagen wir, le Nouveau Testament n'existait pas dans cette période-là. in dieser Zeit, wo Paulus hat das gesagt hat, es das Neue Testament nicht gegeben. Le mot sanctifié veut dire mettre à part. Und das Wort Heiligung heisst beiseite legen. Alors comment Timothée devait savoir ce qui est mis à part, comme il n'y a pas au Nouveau Testament? Und wie hätte Timotheus dann wissen, was muss er beiseite legen, wenn es das Neue nicht Il gegeben devait se référer à quel livre? Welches Buch hat er müssen als Referenz nehmen? À tout ce que Dieu a donné comme hygiène. Alles, was zu tun mit Hygiene. Même la science aujourd'hui nous montre Sogar die Wissenschaft heute zeigt uns, que les fruits de mer, dass Meeresfrüchte, le porc, Schwein, beaucoup des aliments impurs viele unreine Sachen ne sont pas propres à la consommation de l'homme. sind nicht gut, was der Mensch essen. Ce que Dieu avait dit depuis longtemps. Und das sehen die heute und das hat aber Gott schon vor langem gesagt. Et Dieu n'a jamais créé l'homme pour manger justement ces choses. Und der Mensch ist eigentlich nicht geschaffen, um die Sachen zu C'est à essen. cause du péché qu'on a même commencé à manger les choses ist mortes. nur wegen der Sünde, dass der Mensch hat angefangen, tote Sachen zu essen. Et dans le ciel, Und im Himmel personne ne mangera les barbecues. wird niemand mehr Grillade machen. Personne ne pourra tuer un animal là-bas dans le Niemand ciel. kann dann mehr dort Tiere schlachten. Et on doit aussi se poser la question. Und wir müssen uns auch noch die Frage stellen, Est-ce qu'on pouvait entrer avec l'alcool dans le temple? haben wir können mit Alkohol in den Tempel gehen? Non. Nein. Lévitique 10, verset 9 nous dit non. 3. Mose 10, 9 sagt uns, Et beaucoup de gens disent, oui, mais vous savez, on peut Ja. boire quand même un peu. und viele Leute sagen, ja, man kann ja gleich noch in Masse trinken. Ézéchiel 44, verset 21. Ezekiel 44, Vers 21 sagt uns, Dieu dit, aucun sacrificateur ne boira du vin. dass nicht ein Priester soll Wein trinken. Mais combien de... Nous sommes sacrificateurs par Jésus aujourd'hui. Weil wir sind ja durch Jesus heute Priester. Mais comment est-ce que nous pouvons faire le contraire? Also wie können wir das Gegenteil machen? Les gens vont dire, mais Jésus a donné le vin à ses disciples. Und noch viele sagen, ja, bei Jesus hat ja Wein gegeben seinen Jüngern. Mais les gens ne savent pas que c'était le jus des raisins. Aber sie wissen nicht, was das eigentlich war, Parce que Traubensaft. le mot vin dans le grec, Weil das Wort Wein im Griechischen, qui est oanos, wo heisst Önos, veut dire fermenté ou non fermenté selon le contexte. also, es ist ein Wort, wo Wein einfach heisst Wein. Es kann vergorene Wein sein, wie auch Traubensaft. Si vous partez dans Matthieu 26, Wenn ihr geht in Matthäus 26, Jésus dit que je ne boirai plus le fruit de la vigne. sagt Jesus, ich werde nicht mehr den Saft von dieser Frucht, von der Traube Mais j'en boirai dans trinken. le ciel avec vous. Aber ich werde wieder trinken, wenn ich mit euch im Himmel bin. Parce que dans le ciel, il n'y a rien qui fermente. Weil im Himmel wird es nichts haben, was wird gären. Et en plus, Und noch eins drauf. Jésus-Christ, qui est la parole de Dieu, Jesus, wo ist das Wort Gottes. dans Habakkuk 2, In Habakkuk 2, verset 15. 15, oui, Vers 15, Dieu dit, sagt Gott, malheur à celui qui donne le vin à son prochain pour l'enivrer. wehe dem, der in seinem Brüder dort Alkohol ausschenken. Alors vous pensez que Jésus peut se contredire? Also meint ihr, kann Jesus sich widersprechen? Dans le ciel, il n'y aura rien de fermenté. Und im Himmel wird es nichts haben, wo wird vergoren sein. Donc dans ce temple, Also im Tempel, mit Körper, pas des aliments impurs, keine unreine Sachen, pas d'alcool. kein Alkohol. Et pour terminer, Und zum Schluss zu kommen, on ne pouvait pas entrer avec le feu étranger dans le temple. haben wir nicht können fremdes Feuer in den Tempel hineinnehmen. Dans Nombre 26, In 4. Mose 26, verset 61, Vers 61, les deux fils d'Aaron die 2 Söhne Aarons sont morts lorsqu'ils ont apporté le temple, le feu étranger dans le temple. sind gestorben, als sie ein fremdes Feuer in den Tempel Et le hineinbringen. feu étranger aujourd'hui, Und das fremde Feuer heutzutage, on sait très bien, wir wissen genau, la cigarette. ist Tabak, Zigaretten. Donc celui qui tient en compte de son temple Also der, wo etwas von seinem Tempel hat, doit pas faire entrer le feu étranger. muss nicht fremdes Feuer in den Tempel hineinlassen. Et c'est pourquoi dans Daniel 8, verset
14, Wegen dem in Daniel 8,14 Dieu dit qu'il veut purifier notre temple. sagt Gott, er will unseren Tempel reinigen. Il veut purifier le temple de notre corps. Er will unseren Tempel, also unseren Körper reinigen. Parce qu'il faut que notre corps soit trouvé irrépréhensible. Weil unser Körper muss ohne Fehler da sein. Dans 1 Timothée 5, verset 23, In 1. Thessaloniker 5, Vers 23 Paul dit sagt Paulus, que le Dieu de paix dass der Gott vom Frieden, vous sanctifie lui-même tout entier. dass er euch dort heiligen, er selber, Que votre corps, was euer Körper, votre esprit euer Geist, soit conservé irrépréhensible soll ohne Fehler und Tadel sein, lors de l'avènement de Jésus-Christ. wenn der Jesus wiederkommt. Donc c'est-à-dire un corps sans défaut. Aber das soll heissen, ein Körper ohne Fehler. Donc notre corps, Also unser Körper, lorsqu'on dit notre corps est le temple de Dieu, wenn man also sagt, unser Körper ist ein Tempel von Gott, vous comprenez ce que ça veut dire maintenant? versteht ihr jetzt, was das bedeutet? Et dans le ciel, Und im Himmel, Dieu nous prépare maintenant pour vivre dans le ciel. Gott tut uns jetzt vorbereitet, dass wir im Himmel leben. C'est pourquoi il veut nous transformer Wegen maintenant. dem will er uns jetzt ändern. C'est trop difficile de voir un chrétien malade à cause de l'alimentation. Es ist ja traurig, wenn man sieht, wie viele Christen krank sind wegen der Ernährung. Dieu nous a donné la possibilité de ne pas être malade comme les gens qui n'en sont pas avec Dieu. Und Gott gibt uns auch die Möglichkeit, nicht krank zu werden wie die Leute, die nicht mit Gott sind. La plupart des maladies dans le monde aujourd'hui, Die meisten Krankheiten heute in dieser Welt ça vient de ceux-là petits. kommt von der Ernährung. Les cancers, Der le Krebs, diabète, die Zucker, l'hypertension, der toutes ces Bluthochdruck. maladies, c'est les maladies de ce siècle qui sont liées à l'alimentation. Und all die Krankheiten haben Verbindung mit der Ernährung. Et Dieu est soucieux de notre santé. Und Gott macht sich eine Sorge um unsere Gesundheit. Un chrétien peut pas dire j'accepte Jésus Ein Christ kann auch nicht sagen, ich nehme Jesus an et il refuse d'être en santé. und will nicht gesund leben. On ne peut pas le faire. Das passt nicht zusammen. Et Dieu aujourd'hui nous tend la main Und Gott heute tut uns die Hand pour dire mon strecken enfant viens. und er sagt, mein Kind, komm, Je veux seulement pas te guérir physiquement, ich will dich nicht nur körperlich heilen, mais spirituellement. aber auch geistlich. Parce que ton corps Weil dein Körper est mon temple. ist mein Tempel. Et si tu veux que j'habite dans ta vie, Und wenn du willst, dass ich in deinem Leben lebe, in deinem Körper, laisse-moi purifier. lass mich reinigen. Est-ce que veux-tu accepter ça aujourd'hui, Willst du l'invitation das de Dieu heute annehmen, die Einladung von Gott? que Jésus te lance aujourd'hui? Das, was dir Gott heute anbietet. Et si vous avez besoin de questions là-dessus, Und wenn ihr noch Fragen habt über das, n'hésitez pas à écrire sur les commentaires dans la vidéo könnt ihr ja Antwort geben und Kommentar machen vom Video. et on vous répondra. Und wir werden euch Antwort geben. Que Dieu vous bénisse. Mag Gott euch segnen. À bientôt. Bis bald.